ओए थकन अइना सेम कॉफीनी थोनीदा वाम तागे तौबने हायो बिनिया कइनोने नोइ बाबुना नंगोंदा बिम कौबदो याम नुंसी अंगांग मचा माले अइसु बिम दुम कौकेको अदुरो नंगना हाइगे हाइदो नते नतिये हाइरो दुदी बे अइना देवासे नंग याबिउको फजना मुना खलगा पाखुम छु बिबियो अइ नंगबु नुंसी ahal manangbu ukiba numita numitudagi ai ngasi fawa nangbu nusiduna lakibane ai isa fawa khangdana nangbu nusirure aigi nusibase nangna khangbiu ko ai nangbu thamosina nusi thank you ai bu nusi habibagi dama nangi nusiba aina respect tawe aibu nuksibibagidamaktadi nangbu aini yam thagale adubu aibu arauno ai nangi nuksibadi yaba ngamoi chaksa se aibu bun yam saubra aina kayamna phumta yele ai changja pham hausi phauba bibidri kayino aduk thamoi kanbra mapuk simagi nafamdagi nushiba phanglaroi khangi lalu rabini nafamda hairaro nanglaro wai amata niraroi nushiba su nafamdai munduna lauge su khallaro kariba Thamoi shingba imana boy bagi tinabani kaino oh thamoi kyam chengadana thamoi shingi shingde si mana yam khamudu mangairine Bima, nang su thaodana. Yani ma, chagoi na jaragi. Pare pare. Chapado egishitagi puna chalasi. Natradi imagi mamana tonga tonga chapado. Engonda mungangani. Hoi. Why am I exangge? Kari no mit no ga khang ding asidi. Yam normal daga wangangi. Pisumani ju sukpa ude. Punna jamina doiba.
चिंदो हाइफेटंग टिंगथोकसे खर फरबो आई हिदा अमते येंगके हिदाक से यारमद्रे आई अमते लैरुखिगेको ngaktang hipiramo चलो चलो थमोने नंग नुसी थंगकुता करिगे थिंग पीबना ऐशु नंग थमोदा होली नंगी नुसी बसे उथोक पंगमदा अदुमक थमोदा लखिगदरा